ចាអរគុណអញ្ចឹងអ្នកគ្រូក៏នាំកូនកូនចាមកសិក្សាបន្តទៀតដែលយើងនឹងបន្តពីការអានលបះរបស់យើងអំបញ្ញមិញចាអ្នកគ្រូនឹងមានអ្វីបន្តកូនចាំមើលទាំងអស់គ្នាណាចាកូនចាំមើលបន្តពីការអានលបះរបស់អ្នកគ្រូតើអ្នកគ្រូនឹងមានអ្វីយកមកបង្ហាញកូនបន្តទៀត จ้าคือแนวครูมีรูปภาพจ้ารูปภาพนี้คือในขนมสิเพิลจำนวนของกองก็มีได้นะกองก็ได้มันมีสิเพิลจำนวนเต้กองเตรียมมือรูปภาพจ้าในเลือกอาคีแนวครูนั่งบัดรูปภาพในเลือกอาคีนจ้าให้กองช้ำฉลาดปรับแนวครูแต่กองบ้านเคยบ้านเคยรูปเอาไว้คลาสนะ จ้าเอาก้นก้อนในเลือกก้อนมือมือ จ้าเมื่อมกดาเขียนตะโกนเคยรูปเอาไว้คละให้คนจำฉลาดปรับเนี่ยครูจำไม่ก้อนก้อนได้เมียนสิเพย์จุ่มหนุ่ยจ้าก้อนก้อนบางสิเพย์ระบอกก้อนในตุ่มปัวตีหกซับได้เมียนเลยตุ่มปัวเลยประมุ่ยนั่งเล็กโซนจังก้อนเมื่อรูปเพียบจ้ารูปเพียบในขนมสิเพย์ระบอกก้อนก็โดยนั่งรูปเพียบได้เนี่ยครูอ่านบังหันก้อนในเลือกดาขดาเขียนได้นะ จ้าเอาก้อนก้อนตะก้อนบางเคยรูปเอาไว้คลาก้อนฉลาดตามเนี่ยครูเหมือจ้าเคยรูปจ้าเนาะจ้าไอ้เกินบางเนี่ยก้อนจ้าคือจ่ายช้ำให้เคยรูปในนาตีนจ้าคือเคยรูปขมิ้นปลอให้เมื่อกดเมื่อกดเธอไว้ก้นจ้ากดเต็มรุนได้รูปบอกกดบอกจ้าก้อนเนาะจ้ากับบางเธอไอ้นั้นจ้าจ้ากับปงแต่ช้าเนาะไอ้เลยเนี่ยครูนั่งมิ้น นั่งเมียนจำลองเชิงได้เตะเต้าจิ้วมวยนั่งรูปเพียบก้นจังดังให้ตะโกนปลอให้ชั่วไว้ก้นจำมือเตียงอัคนีนะก้นจำมือเนี่ยครูนั่งบัดจำลองเชิงไอ้ก้นจ้าบังหันก้นมือเตียงอัคนีจ้าจังจำลองเชิงหรือบอกยืงก้นมือมือจ้าคือเมียนจำลองเชิงท้าช้ำชาชายใจช้ำ จำดองเตี้ยจำลองเชิงมีจำลองเชิงทาช้ำชาชายใจช้ำจานยังตามระยะรูปเพียบนั่งจำลองเชิงตะโกนอัตโตเตอัตบอดยังบานในก้อนตาอัตบอดออกมายังนั่งในเย่เปียไว้ใจแล้วเนี่ยครูตกเปรย์ไอโกนตุเตยนะจ่าก้นตุเตยรีรอนหายเรื่องไหนก้อน จ้ารีรอนหายยังบอกก้นตุเตยรีหายก้นกําเพลจำลายได้ก้นบานตุเตยพองนะจ้าตาเราไปได้ก้นตุเตยบรรทบไปยังอ่านอัตบอดหายตรมตรายได้ก้นตุเตยแดงหรือเตยเลยดำไปก้มไอ้ก้นตุเตยตรงจำอยู่ในครูนั่งบัดบังหันจ้าอัตบอดบันในครูจ้าบังหันก้นแต่งอักเนียหายยังจำมือมือตาไปได้ก้นบานตุเตยตรมตรายได้หรือเตย จ้าเอาก้นก้นก้นก็ได้มีสิเพิ่มจำนวนก้นก้นเลือกสิเพิ่มระบกก้นจ้าคือในตุ่มปอตีหกซับยังยืนหยอกจังออกได้ได้จำจำนวนเชิงให้ยืนจ้ายังเอาปีกรามนะยังเอาปีกรามไปได้เนี่ยครูอ่านให้ยืนอ่านไปแต่ตามเนี่ยครูพองนะไอ้เลยก้นเตรียมต้องออกเหนียวยืดจังออกได้ได้จำจำนวนเชิงเตรียมช้ำชาชายจังไงช้ำ ใจฉ่ำฉ่าใจฉ่ำชาใจฉ่ำใจฉ่ำกลมชาใจฉ่ำจ้าเอาก้นก้นเลยก้นก้นยกจังออกได้ได้จำจำนวนเชิงให้เนี่ยครูนั่งอ่านมาลองตีดดับฉ่ำชาใจฉ่ำ ใจฉ่ำชาใจฉ่ำชาใจฉ่ำกลมชาใจฉ่ำจ้าเอาก้นก้นเลยก้นก้นเลิกจังออกได้ได้จำจำนวนเชิงให้ก้นเตรียมอ่านจมูกเนี่ยครูต้องอ่านคะแนนนะก้นเตรียมรีดรอให้เรียนหน่อยก้นจ้าเอาก้นจับดามอ่านจับดาม ชมชาชัยใจฉ่ำใจฉ่ำชาใจชมชาชัยใจฉ่ำกลมชาชัยใจฉ่ำใจชมใช่ฉ่าจ้าเอาก้นก้นก้นก้นเตะได้มาดองปี
ឥឡូវកូនកូនត្រៀមខ្លួនអានជាដៃគូដែលម្នាក់ជាអ្នកចង្អុលម្នាក់ជាអ្នកអានហើយយើងនឹងបដូរវេនគ្នាអានម្ដងម្នាក់ណាឥឡូវកូនកូនយកចង្អុលដៃដាក់ឲ្យចំចំណងជើងអ្នកគ្រូចង្អុលចាប់ផ្ដើមអានចាប់ផ្ដើមចាបន្តចាចាបន្តទៀតចាបន្តចំក្រោយកូនចាអបអរសាទរពូកែមែនតើណាចេះអានអត្ថបទបានគ្រប់គ្នាពេលដែលកូននៅផ្ទះកូនៗអានអត្ថបទបន្ថែមទៀតនៅផ្ទះជាមួយនឹងប៉ាម៉ាឬក៏បងប្អូនយើងនៅក្នុងសិភៅចាសិភៅជំនួយបន្ថែមទៀតណាចាអញ្ចឹងពេលមុនដែលកូនអានអ្នកគ្រូឲ្យកូនធ្វើអ្វីដែរចាគឺអ្នកគ្រូឲ្យកូនទូទាយហើយកូននៅចាំចម្លើយដែលកូនបានទូទាយឯកូនចានៅចាំត្រឹមត្រូវអត់ចាកូនថាត្រឹមត្រូវដោយសារក្មេងហ្នឹងមកឆាឆៅម៉ាក់កូនណោះឆាឆៅចែចាអញ្ចឹងគឺត្រឹមត្រូវអ្នកគ្រូនឹងតែដៃអស់ចាជូនកូនកូនដែលបានទូទាយអត្ថបទត្រឹមត្រូវណា1 2 3 1 2 3អស់ចាទាំងអស់គ្នាចាអ្នកគ្រូក៏នៅមានសំណួរបន្តដែលយើងបានអានអត្ថបទចប់ហើយកូនកូនត្រៀមខ្លួនឆ្លើយនឹងសំណួររបស់អ្នកគ្រូចាចាប់ផ្ដើមឆ្លើយសំណួរទី1តើចាឆាំធ្វើអ្វីម្ដងទៀតតើចាឆាំធ្វើអ្វីចាល្អណាស់កូនគឺចាឆាំគាត់ឆាកូនណាកូនត្រៀមខ្លួនឆ្លើយសំណួរទី2ពេលតើនរណាឆាឆៅចាឆាំសំណួរទី2តើនរណាឆាឆៅចាឆាំនរណាគេមិញកូនចាគឺចៅឆុំកូនណាអញ្ចឹងគាត់ឈ្មោះឆុំសំណួរទី3ហេតុអ្វីបានជាចៅឆុំឆាឆៅចាឆាំសំណួរទី3ហេតុអ្វីបានជាចៅឆុំឆាឆៅចាឆាំហេតុអីទៅកូនចាល្អណាស់ដោយសារឆុំនឹងគាត់ឃ្លានឆាណាកូនណាអញ្ចឹងគាត់មកគឺគាត់មករុនដៃចៅនឹងឲ្យលឿនកូនណោះឆាឆៅអញ្ចឹងណាសំណួរទី4កូនត្រៀមឆ្លើយតើការឆាឆៅជាទង្វើល្អដែរឬទេចាតើការឆាឆៅគេហ្នឹងគឺជាទង្វើល្អដែរឬទេកូនគិតតិចមើលចាគឺមិនល្អទេណោះហេតុអ្វីកូនបានមិនល្អចាអញ្ចឹងគឺមិនល្អដោយសារធ្វើឲ្យរំខានអ្នកដទៃធ្វើឲ្យគេធុញទ្រាន់ជាមួយយើងកូនណាពូកែមែនទែនកូនកូនរបស់អ្នកគ្រូចាអញ្ចឹងយើងបានអានអត្ថបទចប់ហើយឥឡូវកូនកូនត្រៀមក្តារឈ្នួន Folder សកាបលុបសៀវភៅមេរៀនរបស់កូនដើម្បីចូលរួមសរសេរតាមអានជាមួយអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាណាអ្នកគ្រូទុកពេលឲ្យកូនចាកូនលើកក្តារឈ្នួនសៀវភៅចាខ្មៅដៃជាប់លុបដើម្បីត្រៀមសរសេរតាមអានណាចាអរគុណកូនតើកូនកូនបានត្រៀមរួចរាល់ហើយឬនៅកូនចាឥឡូវបើកូនត្រៀមរួចរាល់ហើយកូនកូនស្ដាប់អ្នកគ្រូនឹងចានឹងសរសេរឲ្យកូនមើលសិនណាអញ្ចឹងការសរសេរតាមអានមុននឹងសរសេរយើងត្រូវគិតហើយនឹងថាឲ្យបានឮកូនស្ដាប់ឆាចាឆាអ្នកគ្រូគិតឃើញហើយឆាគឺមានអក្សរឆនិងស្រៈអាចាឆាគឺមានអក្សរឆនិងស្រៈអាឥឡូវអ្នកគ្រូសរសេរលើក្តារខៀនកូនកូនបែរមកក្តារខៀនចាកូនមើលទាំងអស់គ្នាចាអញ្ចឹងឆាគឺមានអក្សរឆនិងស្រៈអាឥឡូវកូនកូនសរសេរនៅលើក្តារឈ្នួនអ្នកគ្រូសរសេរនៅលើក្តារខៀនណាយើងនឹងសរសេរឲ្យបានស្មើគ្នាកូនត្រៀមឆៃចាឆៃកូនកូនគិតមើលឆៃមានអក្សរអ្វីខ្លះដែរកូនចាអ្នកគ្រូគិតឃើញហើយកូនគិតឃើញហើយដែរមិនអញ្ចឹងអ្ហ៎ឥឡូវយើងថាឲ្យបានស្មើគ្នាឆៃគឺមានអក្សរឆនិងស្រៈអីចាម្ដងទៀតឆៃគឺមានអក្សរឆនិងស្រៈអីចាឥឡូវកូនកូនសរសេរនៅក្តារឈ្នួនអ្នកគ្រូសរសេរនៅលើក្តារខៀនណាកុំមើលក្តារខៀនណា
chay chan chang chay con tiêm toát mơ trâm trâu hai rừng nơi con chà chay cứ mê là sò chó nâng sẵn ai trâm trâu con bụ cài mẹn tên ná ơ con còn lục đá chân luôn con chà con tiêm khôn sẽ xe châu con đá chân luôn hóa sẽ xe đạ sử phân mê riêng bọc con phong ná tiêm chấm lần tiết chấm chà chấm mê là sò vậy khá con chấm rồi rồi hai rồi nè chà bà rồi rồi hai con lê cả đá chân luôn nè tại con sở sẽ châu khăn ông sẽ phơi mê riêng cầu đá nhưng con chăm tình tuột chì mùi nè cổ chấm cứ mê là sò chó nâng sẽ ẩm chà chấm cứ mê là sò chó nâng sẽ ẩm con còn bài mọc mơ cả đá khiến nằm bếp tình tuột chì mùi nè cổ tình ọc nế chà con tiếng toát mơ trâm trâu hai rừng nở chà chăm cư mê là sò chó nâng sẽ ấm chà nè cổ tốc bê lại con tiếng toát ná bà con nam mình toàn trâm trâu lọ tế con ca đầm rớ ôi trái tam nè cổ nơi lực đá đá khiền chà con ca đầm rớ tam nè cổ rì rò hai rừng nở con chà ọ con bà con rì rò hai con mặt bà cho xe đã cả đá chân luôn tiệt tiên nè con sẽ xe cho con ông xịp hơi con tay mặt đó cứ xịp hơi mê riêng triếm chè chà chè chà con kết tịch mơ con chè mê là sao vậy khá chè chà chè rì rò hai rì nở con chà ọ con ấy là con chăm tiếng toát chân mê nè cổ nè chế cứ mê là sò chó nâng sẽ ẻ chà chế cứ mê là sò chó nâng sẽ ẻ ấy là con nô mặc đặc hiên là bấy tiếng to chiều mùi nè cổ chà ta con sẽ xe bán trăm trời đài rực tế chà con bài mặc đặc hiên hai tiếng to chà chế cứ mê là sò chó nâng sẽ ẻ chà trăm trai hai rừng nơi con chà lên nè kêu tục bê lại con tiếng tuột ná bà con nà trăm trai hai con mình bạch cài đầm rời tiền tế chân mai con nà đài mình toàn trăm trai lọ thích con cài đầm rời ở trái tam nè kêu nè lực đặc hiền ná chà con cài đầm rời hai rừng nơi chà ở con này là con trưng khuôn sẽ xây bần to đọc đọc lia lên nè kêu ná trìm cha chào chà cha chảy chà con cật mơ con ta cha chảy mê là sò vậy khá cha chảy chà bị cha chảy mê là sò vậy khá nó cha chảy cha chảy rồi rồi hai đứa nói con chà bà rồi rồi hai con tiếng toát chim muỗi nè cừu từng ở kia nè cha chảy miên là só chó sra á chó sra ảo chà một đồng tiết cha chảy miên là só chó sra á nâng chó sra ảo chà là con cốt ba mặc đặc khiến đập bấy tiếng toát chim muỗi nè cừu chà con bài mực đã khiến ta con sợ sẽ bán trăm trời đài rực tế chà con mơ mơ con sợ sẽ trời ớt con chà dáng cha cha cứ biết là sợ chó sợ á chó sợ ảo chà ớt con có này lên này kêu tục bê ớt con tiếng tuột nè bà con mình toàn trăm trai lo con cài đầm rời ở trời tâm nè kêu nè lực đặc hiến đây sẽ sẽ chụp không sẽ phơi đó bó con nè chà con cài đầm rời con mơ tam đặc hiến hai mơ không sẽ phơi đó bó con ta về đôi khi đại được tiền nè chà tâm trai đại được tiền con chà tâm trai chlan chlan mình tiền nè con đó bó nè kêu ấy lời con tốt sẽ phơi sẽ sẽ đó bó con chà này là to con đặt đai lời sma chà con đặt đai lời sma
con cờ vĩ cha con đặt đại lực sma cờ vĩ con cha chắc con lực đại đám chẳng vật chỉ vật sma con ở phía cha với sô luôn lực đại phơi cha ạ con dạng dược bàn cho ruộng sơ sơ tam an chỉ mùi nẹt rùi rồi hay ấy là con đang miên sự phơi chìm núi con lực sự phơi chìm núi được bao con lớn cha con lực sự phơi chìm núi nơi tùng po đỏ đá cứ tùng po tì học sớm cứ con mơ nơi khăn cào ăn tập bót ní cứ sầm nề nè dạng sầm nề ní cứ ao con sơ sơ bầm bầm cha pê ở bàn trắm cha bầm bầm tua sơ là bầy bằng cái pê ở bàn trắm trăm trời nè cứ miên rục phép mập chỉ mùi hai nẹ cổ có miên cha có miên tiếng sầm nề ní bật nè lực đặc hiên sầm rạp con đai mần miên sụp hơi chúm chùm mùi này là con chăm mơ nè lực đặc hiên tiếng ọc ní cha con chăm mơ tiếng ọc ní nè cổ nâng ọc con mâm pinh chỉ mùi nè cổ cha con mơ mập đặc hiên chàng dân con mơ rục phép nè con mơ rục bế rục phép rồi bọn này cụ mình chùm nguồn bọn màn đại con cha cứ mình chùm nguồn bấy rục tìm mùi rục ở bấy đáy cha rục tìm mùi ní cứ rục cha đại nè cụ bàn bằng hành cô nằm bành mạnh đi nè cha rục tìm bì cất cha rục tìm bì cứ rục rục cha cha rục tìm bấy cha có rục rục cha nâng mạnh dân squash mô hỏi cha vấy cất cha chmô vấy mạnh chàng chẳng dựng mang scotch một trái tăng pin này pe an là ba mà này nè chàng chẳng con này crew nơi miến cha nơi miến chung chỉ nè nằng sra cha làm bay ở con rọc tua so làm bay bằng cát pi ở trời nằng rục phép rồi bao dương nè ai là con mới mắc này crew nằng bằng cát cha pi ti môi ở trời nằng rục phép chẳng pi ti môi con mới mới cha cứ miến là so cho hói tái rục nít chỉ rục trẻ chẳng dương khóa à vậy tiết năm bay ở ban từ chia pía trẻ chàng giấc nè kêu nó khơi hai cứ khóa sra é chà khóa sra é năm bay ở ban chia pía trẻ giấc giấc trời thèm sra é chà nít cứ trẻ chà cho é trẻ chà ốc con này là con trím cái đá chân nuôn bay con sơ sơ này là cái đá chân nuôn đòi bầm bình pía ấy lấy giấc mơ mơ rục tì pí con thua chì mùi nè kêu nè rục tí bí dương khơn rục chà chẳng con mơ mơ miên sạ à vầy hỏi chà cứ sạ à con nó chẳng dương nực phá hà so vầy tít con nằm bầy bàn bị chà chà là con sạ xe này lực đá chnuốt nè kêu sạ xe này lực đá khến dương sạ xe bàn sma sma khní nè chà chẳng như khóa ấy kết mình cất là ổn ná cứ khóa à so chò ấy là con cho rùm bầm bình tù à so chưa mùi nè kêu nè lực đá chnuốt nè cô bấm pin này lên cái đá khiên nè chàng giang này cứ cha đòi prà so cho đặt chim mồi nướng sả á cứ dướng xong cái ban chỉ biết cha trâu nướng rục phèo với con cha trâm trâu chim mồi nướng rục phèo rồi bao dương nè anh lấy bị tị bấy rục tị bấy con cho ruộng chàng cho luôn bấm pin đại khôn ai nè lực đại chân luôn bà con đại con squash mô chai hà ơi mình chai anh mô chai à vậy mình con chà chmô chai ấy cái mấy chà cứ chai chăm con nó cứ chmô chai chai chăm mày lời con mơ mớ nè cầu miên chai hay cho khoa ấy kê tiệt con chai lấy dương chập đan sơ sơ nè lực đại chân luôn tình ngọc nè hai trăm lực mặc anh nè cầu hay dương năng phiền tốt chỉ mồi khnề nè chai chập đan sơ sơ chập đan chà rồi ra hai đứa nói con ốc con bầm bánh là vậy đấy mấy con chà cứ bầm bánh sra sra am nói là con chăm mơ mực nè cổ ta con bầm bánh trâu khní cho mùi nè cổ đại rực tế chà trâu ốc con chà trầm trâu nó cứ chai nó chứ mô thật chai chăm đại dược bàn án tăng pi chà tăng pi là bà máu dân squash mô quạt hơi dân con mơ bẹt chẳng bấy hãy tìm an ở nhà kêu đáp chà ở đây dân an đây mình bạch xong rồi có nhưng chập đàm một con chà chế chá trái chăm nó con đại bàn cho rúm
cha bộ cho rôm rọc tù ở xó đầm bầy bầm bánh chia bằng cá chia bia tới tam rút rút phê bà bà dường ná ốc con này là con đặt đàn chân nôn ở lửa tóc cha con đặt đàn chân nôn hai con tẹt đây mà đó phi đó cha con lược sư phơ cây cạp tẹt rồi bà con láng đầm bầy triêm cho cây cạp tẹt tới phơ ná cha này cổ tục bê áo con lược sư phơ cây cạp tẹt hai triêm khả mạc đáy đầm bầy cha đầm bầy chùm lòng cây cạp tẹt dập tới phơ tôi thuê nơi tiền nè chà trim rồi rồi hai rồi nơi con chà lấy con mơ cái cặp tiền rồi bỏ nè cổ chà những cái cặp tiền rồi bỏ nè cổ cứ thằng ngày ní cứ nè cổ ai con bầm bình nè bầm bình tù à xo đầm bầy bằng cái tí ai trời nâng rút rút phép nè, dân cơ sở điện nâng nè cổ nôm con tao bấm bênh tùa xóa mạnh mạnh đà nè dân rút phép con sổ hỏi rút nít quạt cầm bông thua với con cha cứ quạt cầm bông tái tai cha nó dân nè cổ mình sẽ à hát con bấm bênh à xóa với tiết đâm bay ở bán tao chỉ biết cha cho rút tìm bí con mơ mới rút ở vầy đá cha rút tìm bí nít cứ rút chè nè cô miến sẽ ai hái con trai bầm bênh ở so vậy bình thán ở bàn chỉ chỉ biết chè ai lấy nè cô tục về ở con chè con tam nè cô con nén dân con đặt bạch cô được hiệp tiền dân con ai phan rau được hiệp rồi bao giờ ngày nào con đang ở chè cứ nè con ông sĩ phải sạch sạch cô rồi bao giờ nè dân con trai tàn mưa sĩ phải lặng với đồng bấy ở con thua cái cặp tiền ấy trắm trầm trời nè dân cứ con trời an sụp hơi sạch sạch cô hay miên đục phép nực nóng sụp hơi sạch sạch cô đài dân con ai sẽ chịu được bình thêm nè chà rút rõ hai rừng nơi con chà ọc con bà con rút rõ hai mê riêng nè cổ rõ bà chà mê riêng rõ bà nè cổ thường ngày ní có bán đó thì bình chọc đàn lá dân nè cổ có xông ọc con là con thằng ọc nia là bán cho rùm chà riêng chung mùi nè cổ đó dọc chật tục đá nhưng bình tập bì con riêng chung mùi nè cổ hói con trai ủ sát liên xâm ạc đại cổ này bán nhật nhu áp chung mùi nâng sập bố chế rước con ạc cổ làm bởi con chế phát bì chung ngư xem xên chế bì xe chung ngư bạp hệ thầm ấy cư chung ngư COVID đáp rạm buồn còn ạch mơ cạp mừng riêng rộp bà nè cổ làng vến nè khăn nông phạch phạch ca rộp bà cơ xung ọc rùm dụp chân nâng cây lạc rộp khép bột đi chà nơi lơ cân chọc tự rụt tù tớ tớ cò bí tự rụt tù ở đi chú đi thi vi nâng tự rụt tù xa cạp mà phạch phạch rịch thần ịch hạt chà hài dương nâng chụp nha nơi bê bì lìa